كلمتان حبيبتان إلى الرحمن خفيفتان. Гьали къарагъыз, Ягья бин Муаз рагьимагьуллагь айта, шу да гьакъыллы адамлар кёкден янгур явагъан заманда, о айырмай, бу яхшы адам, бу яман адам деп, ай, бары халкъгъа шу явагъанда ява дюр чю. Аллагь берген гьакъыл да, илму да, асил хасиятлар да шу бары да халкъгъа геле. Биревлер ону ала, биревлер ону алмай. Бу да айта тура Ягья бин Муаз: «تهوي الحكمة من السماء», – дей. Шу гьикмат, мудрый сёйлемек, кёкден тюше дей. «فلا تنزل على قلب فيه هذه الأربع خصال». Амма шу гьакъыллы сёзлер алай адамны юрегине тюшмей, оьзюнде дёрт зат болса деген. «الركون إلى الدنيا», шу дюньягъа бек жанавар, бек ябушгъан, шундан бир бар затдан айрылса, шу дюньядан айрылма сюймей. Намазланы да къояжакъ, бары да затны къояжакъ, ибадатны да къояжакъ. Акъчасы да бар, кёп де болгъан, болса да тоймай. Шу янгы къазакъ йимик ишлеп тура, оьле алгъынча. Бар олай адамлар. Байлыгъы да бар, берип ишлетип де бола, болса да оьзю этип тура шу бар зат, айрылмай. «وحمل هم غد», дагъы да тангаланы къайгъысында, даим тангаланы къайгъысында тура. Аллагьгъа аркъа таяп, бираз юрегин сабур салып, алгьамдулиллагь, бизден кёп къыйын яшайгъанлар да яшагъан, оьтген деп этмей. Даим гележегинден къоркъуп тура. Я Аллагь чы ризкъыны береген. Аллагьгъа аркъа таяса, бирев де ташланып да къалмагъан, гёмюлмей де къалмагъан, ач да къалмай, алгьамдулиллагь. Шу къайгъыны тутуп турагъан адамгъа да гелмей. «وحسد لأخ», оьзюню бир башгъа къардашына да гюнчюлюгю бар адам. Гюнлейген адам. О гюнлейген адам ярлыкъ табып болмай. Оьзюню бир машини бар буса, ону къолай алды, ондан къолайын алма сюе, ондан яхшысын этме сюе. Гюнлемек ону ял болма къоймай. Олай адамгъа да гьакъыллы баракат тюшмес о сёзлер. «وحب الشرف على الناس», дагъы «على الناس», адамланы уьстюнде бир оьзю абурлу болма сюеген адам, юрегинде, ай, уллулугъу бар адам, башчы болма сюеген адам, олагъа да шу Аллагьдан гелеген гьикматлы сёзлер юреклерине тюшмес деген. Не затлардыр? Дюньягъа бек авгъан адам, тангаланы къайгъысында болагъан адам, гюнлемеклиги бар адам ва башчы болма сюеген адам, шолагъа шо баракат гелмей юреклерине. Аллагь сакъласын, я Аллагь. Бизде бар буса, Аллагь тайдырсын, ёкъ буса, дагъы да Аллагь бизин юреклени тазаласын, я Аллагь. Лил Агьнаф бин Къайс деген гишиге бир гиши айтгъан. Бу бираз гьакъыллы адам, башчы адам адамланы арасында, рагьимагьуллагь. «إني أراك يا أحنف», – деген, бир гиши айтгъан: «Эй, Агьнаф, – деген, – мен сени гёремен, агьвар, – деген, сокъур, – деген, бир гёзю гёрмейген адамгъа агьвар деген. – فبم سودك قومك عليهم؟ Сени халкъынг сени оьзлеге неге башчы этген?» – деген. Бир гёзю де гёрмейген адамны деген. О айтгъан: «لكوني لم أشتغل إلا بما يعنيني فقط», – деген. Мен неге тюгюл эсе, шо магъа тарыкъ тюгюл затны гьайын этмеген саялы, гишини гьайын, гишини затына сугъулмай, оьз-оьзюм булан магъа тарыкъ затны гьайын, шону гьайын этеген саялы, мени шолай башчы этген деген. «كما اشتغلت أنت بما لا يعنيك». Гьали сен сагъа тарыкъ тюгюл затгъа нечик башынгны сукъдунг деген. Сен неге этген, бир гёзюнг, о сагъа не къуллукъдур, неге этгенинг? Сюемисен, бар, гёр, бил. Адамгъа шолай бетине айтагъан затмы шолай? Бир гёзю гёрмесе адамны, о кемчиликми? Аллагьу Тааладан гелген бир сынав огъар. Ону олай мысгъыллама, ону юрегин алып турмагъа сагъа ким ихтияр берген? Шу сени йимик, гёремисен, тийишли затгъа башынгны сукъмай эдинг деген. Шо саялы мени башчы этди деген. Гьали бу ерде къарайыкъ, къардашлар. Гьали бу тийишли затгъа башынгны сукъмайгъан саялы, только шо саялы башчы этди деген зат тюгюл. Озокъда, ону болгъандыр дагъы да кёп яхшы затлары, халкъны гьайын этеген, булай яхшы якъдан, пайдалы якъдан, булай илму якъдан, гьакъыл якъдан болгъандыр оьзюню гьар затлары. Бу ерде, я, мен халкъны арасында гьакъыллы саялы деп айтмады. пайдам тиеген саялы деп айтмады. Шо гиши оьзюню айыбын билсин деп шо ерде, сени йимик тийишли затгъа башын сукъмайгъан саялы деп айтып къойду. Шу сени йимик адамгъа бир заманда да башчы болмай. А гьакъыллы сёз не сёздюр? Булай ойлашып къарасакъ, шогъар рамкалар салсакъ, шо дин якъдан да сагъа сен сёйлейген затдан бир де пайда ёкъ буса, дюнья якъдан да бир де пайда ёкъ буса, яшавлугъунг, маишатны юрютмек учун, гьа, о зат нечик этме тарыкъ, булай этсе нечик бола деп, бола чы адам билме сюе гьар заман. Не дюньягъа пайда ёкъ, не ахыратынга пайда ёкъ. Шондан аридеги зат, шо бары да тарыкъсыз зат дей. Сёйлейген затынг яда дининге, яда ахыратынга, дюньянга яда пайдасы болмай.